Pozdrav Raja, evo spremamo se za put iz Ljubljane za Zagreb. Pošto kiša pada, najvjerojatnije neću montirati mikrofon, jer onda mi kamera nije otporna na vodu. Tako ću najvjerojatnije prvi dio puta biti bez nekih komentara, a već što budem snimio, snimit ću. Mahanje. Čovječe, taka je kiša sinoć u Ljubljani rokala da u kofere mi je ušlo vode. Ovaj zadnji, ovaj ovamo i ovako i onako ima problem, ali u zadnjem nije nikad bilo vode. Koliko je pljucak roku. Blago meni s njom. Ipak sam uključio mikrofon, ne pada toliko kiše. Valjda neće riknut, već mi je ovaj jedan adapter riknuo, ali ja to ne skidam nikad. Mada je riknuo, kad smo išli ja i Mirza, nismo nešto po kiši ga imali uključeno, kad je prestao samo raditi. Ništa, znači, jučer nam je u Ljubljani bilo pravo fino. Ljubljana pravo fin grad, pozitivno sam iznenađen. Gužva, puno turista, najveći grad fino živi, Raja na polju šeta, jede i pije piće. To je superiška. Ali sinoć toliko nevrijeme rokalo da je ja jutros kad sam krenuo pakovat, vidim nazad u ovom kofer vode ima. Znači to mi se nije nikad desilo. To mi se nije nikad desilo da mi uđe tu voda. Mada ja mislim da je ušlo tamo kroz, zavrnuo sam u kofer onaj naslonjač nazad, pa tu imaju šaraf, to naravno nije bilo dih. Ali eto, koliko je padala kiša, da je našla i tu rupcu da prođe. Ništa, evo sad idemo do Zagreba, bukirali smo hotel. Sad po ovom naviju imam još 115 km, sati je 12 sati. Tamam, da malo više upoznam Zagreb, nisam nikad bio u Zagrebu. Ništa, toliko za sad, pa vidimo se negdje usput. Znači, došao sam do još jedne spoznaje. Ovo sad je ljetno odijelo meš tipa pop, ali trebao sam onom klimovom odijelu ići. Jeste deblje, glomaznije, teže, ali ne moram nositi ove plastične zajebancije. I ovako je manje kiše i ovako jednako to nema šanse. Na zadnjoj tur smo imali jedan dan, tako nas je zalila kiša. Nije milimetar prošlo nigdje. Nigde nisam mokar bio. Znači, jeste teže, jeste glomaznije, ali recimo ovdje osjetim sad, kad je toplo napolje, osjetim na nogama dole vrućinu od motora, što ne osjetim u klimnom odijelu. I naravno za ovako ove kišice i kišće, šta ja znam sad, ne može ni ono držati milion godina pod nekim pljuskovima, ali ne moraš stajati da oblačiš ovo kišno vrijeme. A ovo mene jara ne ubije. Kad se zatvoriš ovaj najlon, čovječe, iće sam nosio kratko onu jak, ona je još iznutra mokra koliko sam se oznojio. Dobro. Trebalo je probati da se dođe do zaključka. Znači, drugi put znamo kako ćemo, šta ćemo. Znači, u Sloveniji sam bio
3 puta motorom do sad i uvijek sam imao kišu. Znači, nema veze, brale, kolika je temperatura. Prošle godine Albanija, Makedonija, Bosna, 45 stepeni. Slovenija, kad sam krenuo iz 4, odmah po kiši. Ali dobro mi je došlo, tad mi je dobro došlo, jer sam stvarno bio prokako, znači ono nije za preporuku. Ove godine sam isto planirao nešto, ali odlučit ću još ću reći. Što sam sam, ako budu opet takve temperature, već to ću odlučiti 5 do 12. U svakom slučaju, evo, sad idemo dole i kao što sam rekao, idemo sad u Zagreb, pa iz Zagreba ćemo sutra za Bihać, preko sutra idemo, učestvujem u motomaratonu u Srebrenici, pa ću se iz Srebrenice vratiti 11. za Sarajevo, sljedeće sedmice radim iz Bosne, iz home office, 3 sedmice do kraja jula i dotad ću skontati, imam planiran tu, dotad ću skontati, to ću reći to u Ostrijanu noću. Znači, malo prije mi ukinu, ja mislim da je pisalo smo na mjestu, na području opštine Trobovlje, ili ovako nekako. Hrastnik, idemo Hrastnik. Čovječe moćno tako koliki je dimnjak gore. Vrlo moćno. Čovječe, sličnak sam. Sinoć smo večerali tamo u gradu, u restoranu, Jastreb, to nam je Sokol je Jastreb, a znam da je neka tičurna. To nam je preporučio ovaj hotel. Jedan od preporuka, taj smo našli i taj je bio. Sad imaju kao neko tipično slovensko jelo. Ko neki gulaš miješan, divljač i ono, lijepo napravite lijepo košerpica i naspijete. I uzmem ja to. Dira uzela, ne znam te ja, kako meso s krompirom. I uzmemo još supu od gljiva, isto tako servirana u tim hljebovima. Prvo što treba donese sve odjednom zajedno. Bogati, valjda se supa prva jede, ali nema veze. Hajde. Mi te supe načopamo se oba dvoje. I sad ja prvi zalogaj uzeo tog gulaša. Toliko je to vrelo, care moje, bilo. Meni je svo nepce sprženo. Znači, ja već osjećam kako plikovi gore po nepcu. Skočili odmah. Ajmo dalje. Za iste pare. Kaže, maksimalno čekaš u 20 minuta. To je malo puno je. Stavili kantu, mislim super je, i kanta je puna s obzirom kako je placirao. Stavio je kantu iza bankine. Sad ti ako još nešto da baciš, moraš biti onaj skakač uvijek što preskače prepone da bi došao do kante za smeće. Ili košarkaš pa možda i pogodiš. Samo što kanta ima poklopac. Znači košarkaš ne pije vode. Tri ulice, zato je čekanje ovako malo duži, ali je dobra fora ovo, već ovo treći semafor gdje se reguliše da saobraćaj ide u jednom pravcu, samo što su ove do sada ove prve dvije bile puno kraće. Da neš da se sretneš s neki? Čovječ, koliko li ovo staro ove štale, šta je ovo? Ovo je sjen.
ga. Volkswagen. Zidani most. Bože, svakakih beda ima. Čeće, ima i auta. Kako meni ovo izgleda neko malo mjesto. Izgleda nije baš tako malo. Turn right and turn right. Okay. Savinja. Zidani most je naseljeno mjesto, selo u opštini Laško u Savinskoj regiji u Sloveniji i poznato je po važnoj željezničkoj stanici i čvorištu. Okay. Fine ture pravi i Garmin. Još. Ja uvijek navigiram sa telefonom, sa ovim Kalimoto. Možda bi se trebao odvojiti od njega. Jer ovako kad je kiša, sad jutros je kiša još padala, zato sam se odlučio da navigiram sa navigacionim jer on je otporan na vodu. A telefon bi morao ovdje puniti USB, tralala. To znači strikne nešto. Ali je interesantno, znači ja sam namjestio to navigacijni da mi na njemački govori. I kad ja na aparatu, navigacijnom, sam adresu ili cilj ili nebitno šta, onda on mene navigira njemački. A imaš i na telefonu app, Garmin Drive ili ovako nekako se zove. I tamo sam recimo tražio taj hotel koji smo bukirali i nađeš tu adresu i mogu da pošaljem na aparat. Znači ja sam to tamo tražio, on meni pokaže s adresom, ja to kao vela i zaberem i kažem pošalji na aparat. I kad se ja sad telefon navigacijni upali, on kao dobije tu cilj, taj koji sam ja poslao i pravi rutu. Neka tako napraviš cilj, sad on meni na engleski govori kako ću voziti skren desno, skren lijevo, ostane povukati. Samo onako za info ako neko ima i misli da on nešto pogrešno radi, ko što sam ja mislio da pogrešno radi, dok nisam skonto. Ako ubacimo navigacijani ovako, onda je ovako. Ako ubaci ovako, onda je drugčije. Znači, ponovo je palo kišno vrijeme. Ponovo počinje biti vruć Alf. Dvorac Tabor. Ja mislim da je to dvorac Tabor. Što mi već u Hrvatskoj? Tamo s one strane. Ja sam bio s one strane prošle godine kad sam se vraćao. Balkan Tura XXL. Viš? I tu je počelo grb, pa nisam prolazio s ove strane da vidim kako izgleda. Htio sam Bron, Bridge, nisam ni to kad sam vidio kako grbi sjeva, vrijeme se mijenja, a cigenke vadušanke još i se nema. Care moj, hvataj se ti bagli. Ali evo, znači, sad sam s ove strane prošao, ukompletirao sam dvorac Tabor. Tu smo negdje, ja mislim, blizu Krško i to. Da nemamo nekih drugih planova, ako ću obsidiramo ponovo u Čatež, stvarno je bilo super. Kompleks je urađen na nivou. Ne znam koja je ovo rijeka, ali izgleda pravo moćno. Izgleda fino. Kamarovih mostova. Ja se moram na ovaj kamion ispred se koncentrat, mislim rijeka, mostovi to. Moram ga pustiti malo previše im baca ove vode s puta.
Valjda mi neće riknuti ovaj adapter za mikrofon. Ne pada jaka kiša, ali kad se baksuz ne trebati puno. Jedva pređu na 2 kamiona, čovječe, ubio onaj kiš s puta dole. I opet neki dvorac gore. Nemam pojma koji je, ali izgleda dobro. Znam je li ovo Sava ovdje? Mislim da je ovo Sava. Ali morat ću nekad pogledati to da utvrdim. I evo nas u Krško. Nisam nikad bio. Da vidim, ja s Krško samo znam po elektrani. Slovenija je fantazija za voziti motorom. Jedino što sad meni vazda kiša vrti, ali inače priroda, ceste, sve kako treba. Israne naravno isto. Ako to ne štima, džabat sve udri. Što bi rekla jedna pametna žena, gladno čeljade ne može ni spavati. Kamo bi živjeti sve. Sve mora to štimati. Kako treba. Zagreba 49 km do hotela. Znači, hotel je centralan. Negdje u centru, blizu centra. Fino, fino. Preko mjesta. Opet ovaj nekad priča, nekad ne priča. Nije šufat, jaran, mogu sve da spojiš, da ti radi. Ga tere i ne gleda hoće li ovaj izaći ili neće. Je trebalo biti Krško. Najvjerovatnije je. Krško. Ne znam, vidi li se sad na snimku, a je tamo gnijezdo rode 2 gore. I ovo je tipično za ove naše krajeve, to nisam gore po Njemačkoj, Švicarskoj, Austriji, nigdje viđu. Vidiš kako se im napravili. Ekstra im ostavili, to svaka čast. Super. Kiša ne pada toliko jako, no sad me skida ovo jako, no sam otvorio reču iz luđe vazduha. Vidim da je mikrofon, kamera poznaje mikrofon, znači i on još nije riknuo, hvala Bogu. Šta imamo Brežicu, ulazim u mjesto Brežice. Evo nas, prelazimo u Hrvatsku. Mislim da je ovo prelazim u Hrvatsku, jel? Pa ne, bar. Znači, kao izašli smo iz Slovenije. Kao, nije kao, nego Republika Hrvatska. Dobro došli. Dobar dan Hrvatska i dobro došli u Hrvatsku. U Republiku Hrvatsku. No. Znači ovo je kad računam, krenuli smo iz Švice, preko Njemačke, Austrije, Slovenije, stigli u Hrvatsku. Znači Švica, Austrija, Švica, Njemačka, Austrija, Slovenija, Hrvatska je 5. zemlja. Cool. Za 3 dana. Danas i sutra su opuštenije runde, jučer i prekuće je bilo žestoko, prekuće smo 500 km prešli, jučer je 405, ovako što znam nije. I donosi, ne znam, 150 km, to je u redu. Da malo
ispitamo grad Zagreb. I sutra imamo otprilike tako oko 200 do Bihaća. To ću, ja mislim da sam naprijed tur, idem preko Cazine, nisam nikad u Cazinu bio. Možemo tamo malo stati, možda negdje kafu popiti ili jesti ili tako nešto. Pa da. Znači svaku moguću priliku. Ako idem negdje motorom, koristim da idem uvijek nekim drugim putevima da vidim nešto novo. Tako. Ako je moguće. Znači, ono tu negdje pred Zagrebom. Još 17 km do hotela. Stali onaj euro, sprint ili euro, kako se zove, ne znam ja, prodavnica. Šlengera uzme Red Bull, sebi lobu. Kaj nema ništa ovako top markirano, neki njihovi proizvod. Tako da ništa od reguliranja. A dogovorio sam se sad sa ovim YouTube kolegom Matanom, znači Mate Pavel 360, ovako nekako se zove njegov YouTube kanal. On ćemo se naći negdje na kafu danas u Zagrebu. Pričali smo ovako u telefon preko Whatsappa, ali nismo se uživo nikad vidjeti, tako da YouTube otvara neka nova poznanstva i neke nove situacije. Što je naravno pozitivno. Stižemo u Zagrebu. Bio sam ja davno u Zagrebu 92. čini mi se. 2-3 dana. No sve, vidim malo. Dira je studirala u Zagrebu, pa da ona meni kao pokaže grad, ja? Se malo pohvali kako ona kao domaća. Znam se kakve gužve ovdje budu, čovječe. Sad je ovo super vrijeme, 2:11. Valjda raje još radi. Što ovaj progovori jednom, dva put i onda ušuti. Ali ja pretpostavljam šta je problem, imam telefon preko Bluetooth, spojen sam sa Indirom Bluetooth i navigacijni Bluetooth, on može, ja mislim, samo dvije konekcije da ima. Ne, evo ga priča. Okej, sad sam se možda zajebao, kaže skren desno pa lijevo. Ja ne volim gradove, a idem u centar, u uži centar, ja ne bi morao, ne znam, nijak hodati, kamar nešto. Klizao care, klizao. Super su ovi naši putevi, će malo kiša padne i odmah ko namazana križka s kajmakom. Sad trebam desno. Ovako. Onda idemo malo. Ajde gospođu, pa čovječ kako je sve klizalo. I šine i sve živo, ko led. Opasno je klizalo, čovječ, opasno. Šta je ovo? I ovo su neki buržuji. Danas jedva čekam da stignem.
hotel. Tu, gdje ću stati je rano. Gdje ću stati je rano. Ovo ćemo njega, kako izgleda. Super. Evo nas u Zagrebu. U hotelu Garden Hotel u Zagrebu. Pored nekog, kako se zove, Mimarin muzej. Znači, relativno smo centralni. Evo ovako, ne znam, vidi li se dole. Ide i tramvaj i to sve, ali imaju dobru izolaciju, ovdje se ne čuje ništa. Kreatik super iška. Ovo je vamo kupatlo. Znači, Venecija. Uznojio sam se haos u ovim gaćama zelenim. Ovo je tuška vina. A ovo vam što se sakrilo. Evo ovo vam što se sakrilo, to mi je žena. Znači, i nju sam doveo da prenoći ovdje, da ne mora dole kraj motora spavati. Praviš snimak, nisam htjela to Eno. tako da... I to je Mimarin muzej, Eno, a ne neki Mimara. Mimarin muzej i on je volio memare. Mimara je volio memare. Ajde mahanj. Svi mi volimo memare. Ćao. Dobro je! Evo nas u Zagrebu, na trgu Bana Jelačića. Evo ga, jahače tam. To je tako prilike izgleda. Evo, glumica. Jesi vidio gore, sred Zagreba ćevapi od Somura. Od 0 do 24. Dobro. Evo nas ispred katedrale Zagrebačke, koja se renovira. Ovo izgleda fascinantno, nema šta. Ja bih htjela te igrati, moje luke, moje more, moje ljubav svugdje. Ja bih htjela te igrati, moje noći, moje zle, moje sreća svugdje. Moraš ti Jarance svaki dan po 500 km.